Hola chicos, bienvenidos a Lightspeed Spanish. Well, we've just finished our May Immersion course and boy, it was so much fun. Hola. Hola. Bueno, estamos bajando a ver a los estudiantes de nuevo, Cintia. Sí. En mayo, semana de mayo, curso de mayo del 2026. We met some gorgeous people. Hola, Gordon. Buenos días, Gordon. Bueno, ¿cómo estamos? Muy bien. Bien, fenomenal. Muy bien. Estoy de... No, de puta madre. No puedes decir estoy de puta madre, Gordon. Está prohibido decir estoy de puta madre. We had such a lot of fun in the classes. The classes themselves just flew by for us because we just had so much fun. Eso sí. ¿Se empieza en el centro o se empieza a un lado? I was able to interview loads and loads of students this time. Many students wanted to be interviewed. Sois hermanos, ¿verdad? Sí, Sí, bien. claro, es mi hermana mayor. Por segunda vez lo has dicho. Qué bien. ¿De dónde eres, Bea? Soy de Holanda, Holanda. en la costa. Ah, más muy o bien. menos, más o menos. Sí. Y sois una pareja, ¿no? Sí. Un matrimonio. Sí. Ajá. Qué bien. ¿De qué parte? Muy casado. Estoy muy casado. ¿Sí? Very married, ¿no? Hola. Hola. Estamos Hola. aquí con Mike. ¿Qué tal, Mike? Bien, bien. Muy bien. Sí, el viento está en popa. Qué bien. Tú entiendes mucho. Sí, entiendes mucho. Mi cabeza muy lleno. Llena de cosas, ¿no? De Sí, palabras. sí. Es in one ear, out the other. Ahora, porque mi cabeza es lleno. Está llena, ¿no? All the students ate together. They played together. I've got people to translate. Oh, I haven't yet. Please put me all in. Tienes que hablar español. ¿Cuántos habitaciones? ¿Cuántos? Sí. Tienes que hablar español. Hablar. Hablar. Tú tienes que hablar en español. I'm speaking Spanish. ¿Vale? Claro. Who's in my group? Todas juntas vamos a ir. Todas, en uno. Silencio. Venga, prepararos, que tengo aquí a una todavía que no se me ha preparado. Ahora sí. Vale. And on the Thursday night, we had such fun dancing together. Adiós amigos, goodbye my friend. Ciao ciao amigo, arrivederci, auf Wiedersehen. Adiós amigos, goodbye my friend. Sigue a la banda que con la banda todo oiga bien. I had a go at singing some songs. After 1 year of learning Spanish, I went to Spain, to the north, donde se come bien. In a restaurant I asked for una ración de marisco y el hombre me dijo eso. Buenas noches, como una ración de marisco, nen corazón cubierto. Y no entendí nada. El español es tan difícil y tantos acentos tiene. Ojalá tuviera yo un español más decente. And one of our students, who was in his 80s, I'm sure you won't mind me saying that, who's coming again, I think, in September, he played a song on the guitar which was beautiful. If he brings you happiness, then I wish you all the best. It's your happiness that matters most of all. But if he ever breaks your heart, and a tear not ever stop, I'll be there.
oh, español. Si te quiere de verdad, te da felicidad. Te deseo lo más bueno para los dos. Pero si te hace llorar, a mí me puedes hablar y es daré castigo cuando triste estás. I often think, well, this is great, but how are we going to top this? It's not going to get any better. And every time it gets better. And the reason it gets better is because of the caliber of students that come to us. Such beautiful people, so friendly and so anxious to learn and so open-minded. It's absolutely beautiful. If you wanted to join us, you've got to be quick because the course is just about full. In September, there are a few places. In October, it's just about full. But we've got courses for next year as well. If you want to join us, please come along. We'll have fun together. Because learning should also be fun. Bueno, chicos, nos vemos en el curso. Ojalá algún día. Hasta luego, chicos. Adiós.